Habib Kadri Jasidin pian berdiam di Batu Licin. Ulun kan bapak dah berdiam di Batu Licin. Pian berdiam di Batu Licin jauh Jasidin ke sini. Sudah berapa tahun pian pulang balik ke sini. Jadi mulai minggu ini pian kada boleh lagi umpat pengajian ulun. Emak ulun di tengah Sidin. Ampihi sudah Jasidin. Berana-ranai aja di Batu Licin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada nyaring ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanyaringan. Habib Mustafa hadar. Dan sidin panjang umur. Alhamdulillah allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Para habaib, para syarifah, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus sahibul bait, sahibul hajat, mudah-mudahan segala hajat beliau dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Hadir bersama kita ada di luar sana Habib Hamsin Al-Idrus ya, di luar sana. Kemudian ada ayahanda kita Guru Ismail, juga guru kita ya, Guru Ilyas yang sudah tidak asing lagi, sahibul wilayah. Kemudian Ad-Da'i ilallah Al-Alim, anak da Syaiful Rahman, bersama seluruh jamaah guru-guru di Pondok Pesantren Sidin. Mudah-mudahan kita semuanya dipanjangkan umur oleh Allah dalam keadaan sehat wal afiah, dan Allah selalu memandang kita dengan pandangan rahmat, sehingga Allah ampuni segala dosa kita, dosa yang kecil, yang besar, yang terlihat, yang tersembunyi, yang sengaja ataupun yang tidak disengaja. Dan mudah-mudahan hadirnya kita di majelis ini Allah ampuni dosa dan kesalahan kedua orang tua kita. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam selalu tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad SAW kepada keluarga, para sahabat dan pengikut yang setia ila akhir zaman. Kita sudah mendapatkan ilmu yang luar biasa, walaupun waktunya singkat, tapi luar biasa isinya. Begitu halus, begitu lembut, ya, begitu syahdu untuk dipakai dalam kehidupan kita sehari-hari. Tadi tentang syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, menjaga hati. Jangan sampai ada ujub, riya, sombong, sum'ah, takabur ketika kita melaksanakan ibadah kepada Allah. Karena itu kada pantas kita memakai. Yang pantas memakai itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang berbahagia yang dimuliakan Allah, ulun teringat dulu ketika Abah Guru Sekumpul mulai membuka majelis sidin di Sekumpul, itu ulun selalu berangkat ke Sekumpul membawa jamaah, bisa 5 mobil, 6 mobil, biasanya bulik tengah malam sampai subuh besukan ke Batu Licin ini. Bertahun-tahun kami bolak-balik membawa menghadiri pengajian sidin, sampai suatu saat ulun hendak bertamu langsung lawan sidin melalui Haji Hakim lawan Haji Mawardi, anak angkat sidin yang dia lihat mobil itu. Ujar Haji Mawardi, kena bahaya ulun bukai pian subuh jalan belakang aja, jalan dapur, karena nanti Abah subuh ini akan membaca manakib. Sidin buka lawang baca manakib, pian sudah di dalam kena, insyaallah. Alhamdulillah, besokan itu ulun bertamu lawan sidin di rumah sidin, masuk ke dalam kamar sarapan lawan sidin. Nah,
Jadi abah guru tuh kada tertinggal burung besanga lawan apa ngarannya iwak seluang. Iwak seluang besanga lebih bisa makan lawan sidin tuh iya toh. Nah, jadi Habib Kadri sidin pian berdiam di Batu Licin. Ulun kada apa pada berdiam di Batu Licin. Pian berdiam di Batu Licin jauh aja sidin ke sini. Sudah berapa tahun pian pulang balik ke sini. Jadi mulai minggu ini pian kada boleh lagi umpat pengajian ulun. Emak ulun di tengah sidin. Ampihi sudah aja sidin. Berana-ranai aja di Batu Licin. Disuruh sidin berana-ranai aja. Kenapa guru Jun menuntut ilmu? Menuntut ilmu itu kan hukumnya wajib. Ulun biar jauh sampai ke negeri Cina, apalagi di sini aja sekumpul aja. Karena sampai ke negeri Cina, paling toko Cina dilewati banyak. Sampai sekumpul aja. Jadi sidin cukup aja sudah pian. Berana-rana aja, biar aja bubuhannya anu ke sini. Kalau pian cukup aja. Ulun nih ada tahu apa-apa, rambut gondrong, berdiam di terminal aja. Kada tahu duduk di majelis. Jadi waktu itu coba waktu guring arwah abah itu hendak menatak rambut ulun ranti guring bari tatak sidin ujungnya mencurat darah. Jabal lain rambut ini rambut kada berdarah. Lalu sidin liatakannya sampai pebilanya anak panjang rambut tuh. Nah jar abah pian kadusa lagi ke sini. Pian itu sebenarnya sudah sejuju lawan datu pian. Ulun ini nggak tahu mengaji, bingung apa berarti sejuju. Sejuju tuh artinya pian tuh lawan datu pian Rasulullah tuh juz'un. Apa pulang juz'un gitu? Sejuju nggak ada tahu, juz'un nggak ada tahu. Juz'un tuh sejuju itu jadi artinya pian tuh bipai. Satu roh, satu jasad lawan datu pian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jarulun adalah dalilnya. Belum ada tangan orang begini. Jar sidin al-walad juz'un minal walid. Al-walad juz'un minal walid. Artinya anaknya itu iam abahnya. Cucunya itu iam kainya. Buyutnya itu iam datunya. Sidin. Jaka Rasulullah tuh gajah bipai, pian tuh gajah juga. Tinggal pian aja lagi, maukah kadakah mutabaah lawan gajah. Pian ini gajah sudah, maukah kadakah mutabaah lawan gajah. Lalu ulun sahuti jarulun bahai, abun ulun gajah tuh kada dae nang kada mutabaah lawan gajah. Saberta ae nang gerak dia mulun di gajah juga. Nah ikan di sini kadusah lagi ke sini. Rusak lagi ke sini sudah. Kita kan logika aja. Pilih bergerak gajah, nang bergerak tuh. Ada lagi yang lain kan. Tinggal pian aja lagi mau kamu tabah ke kada. Lu mau tabah terus ulun nih dah. Saikungan. Nah, Jasidin gajah tuh sini beranak gajah. Becucu gajah, bebuyut gajah, becicit gajah, beintah gajah. 100 tahun keturunan gajah, 1000 tahun keturunan gajah. Bila kita hendak bertamu lawan gajah, pian tuh melihat lawan ujar orang bila melihat gajah diampuni dosa mata pian. Tapi jahir batan ya kejatan secara nyata bertamu gajah diampuni dosa mata pian. Bila mendengar suara gajah, diampuni dosa telinga kita. Nah, tapi secara nyata amun mencapai gajah di sini man syafahani halal jannah. Nah, cuma di sini gajah ini mati 1000 tahun sudah. Di mapa banyak orang nang hendak bertamu secara nyata lawan gajah itu. Dari 1000 sini sekong 2 orang nang bertamu secara nyata. Nah, jadi di sini sebenarnya nyaman aja kalau jalan sini. Nah, bila melihat buyut gajah itu gak gajah sudah. Lihati lawan mata itu gajah. Ya Allah, dengarkan suaranya itu suara gajah. Japai bersalaman, terjapai kulit gajah.
Nah, jadi seperti itu cara Sidin mengenalkan kita lawan Ahlul Bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian itu ini dalam Al-Qur'an dijelaskan oleh Allah dalam surah Al-Ahzab ayat 33, innama yuridullahu liyuziba ankum rijasa ahlul bait wa yutahhirukum tathira. Hanya saja Allah berkehendak menghilangkan noda dan kotoran dari kalian ahlul bait dan Allah mensucikan kalian sesuci-sucinya. Apa sebabnya sih? Maka ahlul bait itu disucikan Allah. Apa sebabnya? Tahu lah pian? Ada Haji Mawardi, tahu lah pian Haji Hakim Beriam. Kenapa jurat itu disucikan Allah? Karena darah dagingnya itu darah daging Rasulullah yang disucikan Allah Subhanahu wa taala. Ya darahnya darah Rasulullah. Juriatku itu diciptakan Allah, darahnya darahku, dagingnya dagingku, tulang sumsumnya tulang sumsumku, ilmunya ilmuku, pengertiannya pengertianku. Nama apa lagi? Jadi belajar masalah nang mahabbah kepada keluarga Rasulullah nih, belajar Sidin. Ada belajar itu di mana? Laduni ada juga. Nah, jadi pian di kada usah lagi kesininya Sidin beranak aja kena jin kadadaan lagi kami nih. Nah, ulun kada ada lagi kena guru dahlan kada ada lagi. Kadadaan kemana lagi orang? Nah, wah ini dasar bujur sudah di kampung. Di kampung orang abah guru lah. Jadi seperti itu kita memandang. Julun dalilnya ada lagi lah Bahjir Sidin waktu Nabi Muhammad SAW hendak meninggalkan dunia ini, Sidin menangis Sidin. Ujar Jibril, ya Rasulullah kenapa pian menangis? Ujar Rasulullah, aku teringat tentang Nur Muhammad kena. Ya Allah. Nur Muhammad ini pertama kali diandak Allah di dalam awak Nabi Adam. Nabi Adam itu Nabi dan Rasul. Nabi dan Rasul itu atuhur maksum, disuciakan oleh Allah. Diandak di situ. Nah, disuruh menjaga Nabi Adam ini. Ternyata Nabi Adam ini kada kau menjaga Nur Nabi Muhammad itu tadi. Diambil Allah Ta'ala, Nur itu pulang. Nabi Adamnya diturunkan ke dunia. Diulah Sidin pulang awak seputing. Nah, siapa Nabi Nuh diandak Sidin pulang min sulbi Adam wa Nuhin, diandak di Nuh haragu Nuh Sidin istina dan Nur kekasihku di situ di awak ikam tu andaki Nabi Nuh 1000 tahun ada kawa jua haragu itu 70 ikung nang iman anak bini kada beiman kada kawa ikam sudah jarang Allah Ta'ala nih. Ambil Sidin lagi Nur tu diulah Sidin lagi awak min sulbi Adam wa Nuhin wa Ibrahim dianak di Ibrahim. Nabi Ibrahim disuruh menyembah Allah, umatnya maulah patung mengelilingi Ka'bah itu berapa? 56 patung negara-ganal. Disuruh menyembah Allah, malah disuruhnya menyembah patung. Rajanya anaknya jadi patung. Ada kawajuan Nabi Ibrahim. Dipindah lagi Nur itu diambil Allah Ta'ala, dianak kepada Nabi Musa. Diandak kepada Nabi Isa. Terus berjalan sampai kepada Nabi Isa. Nabi Musa disuruh menyembah Allah, inya menjadi mengaku Tuhan. Nabi Isa disuruh menyembah Allah, malah inya diulah Tuhan. Kadang beresnya disuruh menjagai Nurnya tadi. Maka Allah mengambil tanah dari Iliyin, tanah itu diciptakan Allah Ta'ala jasad Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Allah titipkan nur Nabi Muhammad ke dalam sulbi Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Nabi Muhammad menjaga nur itu selama 63 tahun. Sabar Sidin menjaga itu. Pokoknya semua sudah dijaga Sidin dengan sempurna. Setelah itu Allah mengatakan, hari ini Muhammad untukmu, aku sempurnakan agamamu. Dan engkau adalah hataman nabiyyin. Kada ada lagi manusia makhluk yang hamba-hambaku yang kucari kecuali yang kuhendaki adalah engkau yang berhasil menjaga nur Nabi Muhammad SAW itu tadi. Nah, engkau hataman Nabi Muhammad ini dijelaskan hataman nabiyyin. Kada ada lagi nabi dan rasul setelah Nabi Muhammad. Itu Sidin menangis. Kayak apa Jibril mun aku mati ini nah nur ini di mana Allah mandak? Dulu nur ini diandak Allah di dalam jasad yang disucikan Allah, jasad Nabi dan Rasul. Sedangkan Nabi dan Rasul itu aku terakhir. Bila aku bawa mati nur ini apa kabar? Laulaka ya Muhammad mahalaktul aflak.
Amun kada daika Muhammad teh kada ada alam nih. Aku tidak menciptakan alam semesta ini kalau tidak karena engkau Muhammad. Bahasa Banjarnya pun kada daika kada kaulah alam ini. Kada daika kada ada jua alam ini. Amun di bawah sidin mati kiamat berarti selesai. Nah, ujar Jibril, ya Rasulullah, ada ingat kapian maka ada firman Allah Ta'ala di dalam surah Al-Ahzab ayat 33, innama yuridullahu liyuziba ankum rijasa ahlul bait wa yutahhirukum tathira. Masih ada lagi jasad yang disucikan Allah selain Nabi dan Rasul. Ya jasad keturunan ikam. Di situ Allah menitipkan nur nih. Nah, maka Nabi pun memotong pohon korma, dia sidin berdiri di atas ama batu. Jasidin kada lawas lagi, mungkin aku akan dipanggil menghadap Allah. Engkau tidak memiliki lagi Nabi dan Rasul setelahku kada ada. Tapi ada dua peninggalanku yang Allah tidak pernah memisahkan aku lawan yang dua ini sampai kembali ke haud di dalam surga. Apa itu? Inni toribtum bikum musakalain kitabullah wal itrati. Nah, kada pernah berpisah, kada pernah dipisahkan aku lawan yang dua nih, Al-Quran wal itrati. Nah, makanya itrah keturunan Nabi, keluarga Nabi Muhammad, keturunan Nabi Muhammad itu dingarani Habib. Habib itu kan ngaran Rasulullah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Iya Nabi, iya Rasul, iya Habib. Iya tambah iya sama dengan iya. Ya kalau iya. Iya. Jadi Habib tuh ngaran Rasulullah, ngaran ulun Kadri. Itu di sana Hamsin ngarannya. Di luar tuh. Ridwan Hamid. Itu ngaran kita. Lalu kenapa dikau Habib Hamid, Habib Ridwan, Habib Kadri, Habib Hamsin? Karena kami berdua kada pernah berpisah. Jadi jar abah sekumpul lon ulun. Bila datang Habib ke kampung pian atau ke rumah pian, lalu jar sidin pian sasah. Habib Hasan datang, Habib Abu Bakar datang, balum lagi nangai nyawa mengaji lagi jar sidin. Habib Kadri datang, Habib Hasan datang, balum lagi nangai mengaji lagi. Kenapa guru? Karena sidin datang berdua. Rasulullah datang berdua lawan cucu sidin. Habib Abu Bakar, Rasulullah lawan Abu Bakar datang. Balum lagi nangai nyawa. Berdua sidin. Kena nyawa pagut sidin nyawa salaman, cintaan sidin. Nang pian cium itu siapa nang Abu Bakarnya, kadang Rasulullahnya, kadang Habibnya kah. Nah supaya kadang ngalih aja sidin bila ada juriat datang ke kampung. Kia wajah Habib datang. Habib datang. Seko ngaja nang datang. Seko ngaja nang datang. Jahiran wal batina. Guru, ulun betakun. Amun ulunina melihat Habib, ulun tuh langsung bila melihat Habib ingat on Rasulullah. Kadang itu pertanyaannya ada orang di ulun betakun. Ulun guru betakun jadian. Ampun ulunina, bila ulun melihat Habib, ulun ini rasa melihat hambayang Rasulullah. Nah kayak apa itu guru? Bujurlah. Nah aja guru, jar abah. Cakap bahasa Banjar nyawa itu tetarang upih. Tetarang upih, melihat sudah hambayangnya. Orangnya kada melihat. Tetarang upih, caka ibarat mata tuh jadi mata ikam tuh picak sebelah, bagus kada picak keduanya jadi kada mengurangi jadi waktu itu picak sebelah, untungnya kada picak keduanya. Nah nyawa tahulah jadi kenapa ada hambayang, tahulah nyawa kenapa ada hambayang. Ada hambayang karena kurang cahaya, kurang nur. Ada hambayang karena kurang nur, kurang cahaya. Tajak kayu jam 10 jadi ada hambayangnya. Tajak jam 11 ada hambayangnya. Tajak jam 12 asli lo. Asli lo. Kenapa? Karena nur itu penuh sudah. Penuh nur itu. Maka kada ada lagi hambayang. Asli lo. Jadi tergantung aja lagi. Tergantung. Tergantung jadi kayak itu. Nah kemudian belajar
Dan ulun mendapat tugas memang menyampaikan kepada umat Nabi Muhammad, mengenalkan kepada umat Nabi Muhammad tentang kejahiran baginda Nabi Muhammad SAW di alam semesta ini. Itu tugas ulun sudah berjalan hampir sudah 30 tahun. Ulun nyampaikan itu masalah bagaimana caranya umat Nabi Muhammad itu bisa mahabbah kepada keluarga Nabi Muhammad. Karena itu jalan selamat. Jalan yang paling nyaman pian untuk selamat di yaumil kiamah itu, yaitu mahabbah kepada keluarga Nabi Muhammad SAW. Nah, ana madinatul ilm, ujar Rasulullah. Aku kota ilmu, wa aliyu babuha. Ali itu pintunya. Juriyat bang. Ujar Rasulullah, aku ini nuran ala nur. Rasulullah itu nuran ala nur, artinya apa? Cahaya di atas cahaya. Kalau Rasulullah itu cahaya di atas cahaya, kita anggap aja Rasulullah itu PLN, pembangkit listrik negara. Ini PLN itu menarang ini. Mungkin ada PLN, kadap kita nih. Jadi PLN itu nuran ala nur. Nah, menerangi kampung kita nih, nah, kotak kita nih, nah, itu PLN. Wa aliyu babuha, berarti baginda Ali itu kilometer. Nah, juriyatnya Rasulullah itu adalah kabal induk. Kabal induk itu dikirim PLN ke seluruh kota, ke seluruh desa, ke RT, ke RW, ke gang-gang masuk. Nih, kabal PLN. Di dalam kabal PLN itu ada dua, positif lawan negatif. Asyhadu an la ilaha illallah positif, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah negatif. Ini kabal PLN. PLN ini kada boleh putus sampai ke PLN, kada boleh kabal induk ini. Seluruh nasab terputus ila nasabi, kecuali keturunanku. Kada boleh paget, amun paget kayak apa yang di sana menyambung. Ada menyala lampu orang, ada boleh pagat. Nah, makanya setiap habaib dia harus tahu nasabnya dan harus hafal sampai kepada Rasulullah. Bila sampai 7 kada kau menyatakan nasabnya, berarti dia bukan dari juriyat Rasulullah. Ada ngalih-ngalih. Ya Allah, karena semua nasab putus. Pian ulun takuni satu-satu sampai 4 aja bingung dah. Ngaran abah ingat kelak. Kai bang, abahnya kai. Mulai sudah. Mulai dari seberantakan ibadah semuaan ila nasabi kecuali keturunanku kada boleh pagat. Nah, berarti kalau Rasulullah nuran ala nur PLN wa aliyu babuha itu ali kilometer, juriyat ini kabal induk. Nah, pian berdiam di rumah sini nah. Ya Allah, nukar TV, nukar kipas angin, nukar lampu, nukar kulkas segala macam. Artinya pian beribadah di sini nah, sembahyang juga, baca Quran juga dan sebagainya nang ujar abah guru tadi nih. Ya Allah, nah behimat aja beribadah. Pertanyaannya sudah menyambung ke PLN kah belum? Rumah pian ini sudah menyambung kah belum ke kabel induk nih tah? Nang menyampaikan kepada kilometer, yang menyampaikan kepada PLN. Apabila pian belum menyambung, itu kisahnya aja pian nukar kipas angin tuh kada banyala. Batal, perasaan aja nah banyala bataan. Awe menang setrumnya kada bersambung lagi. Kada ada sanad ilmu, kada ada sanad ibadah lagi. Sambung kabal lawan sambung kabal pian ke kabal induk sudah. Duduk asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Itu nangaran bebaiat. Menyambung pesanat. Jadi sanat sudah apa bersambung sudah pian. Lawan PLN tadi. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Pian sampai sudah tuh Rasulullah. Apa ngarannya nukar kipas angin menyala sudah cucuk dia menyala tuh. Kalau sudah bersambung lawan kabel PLN. Itu logika yang kita pakai. Nah, jadi di situ juriyat Rasulullah SAW. Tadi kita baca syairnya juga. Ahlul baitil mustafa tuhuri hum amanun ardi fajakiri.
An-nujum amanun li ahli sama wa ahli baitihi amanun li ahli al-ardi. Ija jahaban nujumu zahaban ahlus syama'i wa ija zahaban ahli baiti zahaban ahlul ardi. Bintang itu pengaman langit. Kenapa langit kada betihang maka ada runtuh bintang. Nang manahani paku piciknya bintang. An-nujum amanun li ahli sama, bintang itu pengaman langit. Wa ahli baitihi amanun li ahli ardi. Sedangkan keturunanku pengaman bumi. Nah, ija jahaban nujumu, jahaban ahlu syamai. Bila bintang itu lenyap, kadang lagi runtuh langit. Wa ija jahaban ahli baiti, jahaban ahlu ardi. Nah, kalonya kadang lagi juriatku, maka kiamat sudah. Kiamatnya kenapa? Nur Nabi Muhammad itu diandak Allah Ta'ala di dalam awak yang disucikan Allah. Yang disucikan Allah satu-satunya. Nah, saat ini juriat aja lagi. Bila juriat itu habis, kiamat. Lalu supaya kada kiamat, apa caranya? Dicintai, dijagai juriatnya tadi. Nah, kalau kada disuruh kalau pembakal menyuruh cintai Habib, jagai Habib, biar kada maasi. Ya kan? Gubernur nyuruh kada maasi. Allah nang menyuruh hanya maasi. Itu kan sebagian aja nang beriman aja nang maasi. Ya kala ujar Allah Ta'ala dalam surah Asy-Syura ayat 23, "Qul la as'alukum alaihi ajran illa mawaddata fil qurba." Pada hakan Muhammad bahwa ikam tu kada pernah minta upah apa-apa lawan aku. Menyelamatkan manusia ini beriman kepadaku. Tolong Muhammad perintahkan kepada umatmu untuk mencintai keturunanmu, keluargamu. Nah, Allah nang menyuruh. Pada hakan Muhammad ikam kada minta upah apa-apa lawan aku, tolong perintahkan aja umatmu untuk mencintai keluargamu. Nah, ini perintah Allah. Jadi orang-orang wali, orang-orang salafun saleh, orang-orang alim seperti Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, dia mengatakan mendengar ayat-ayat Allah ini tadi, maka Imam Syafi'i berkata, "Ya ahli baitir Rasul, hubbukum fardu minallah fil Qur'ani anjalahu." Wahai ahlul baitin Nabi, mencintai kalian adalah wajib yang diperintahkan Allah dalam Al-Qur'an. Maka cukuplah kemuliaan kepada kalian, tidak sah orang yang sholat tidak berselawat kepada kalian. Ini Kota Baru ini ulun minta di mana-mana ceramah. Beristighfar kepada Allah, minta ampun dari Allah Ta'ala. Kenapa? Kita sudah banyak mencaci maki Habib Ja'far yang mencalon jadi bupati. Apa salah Sidin? Sidin membangun, Sidin kada korupsi. Gak biar Sidin membangun lawan duit-duitnya. Kenapa dicaci, dimaki? Mafian kada kau mendengar ulun. Mulai Tanjung Selokak, semua pulau itu sampai di Kota Baru itu kada ada yang menang TPS Sidin tuh. Kada ada yang mencoblosnya. Majelis ulun yang tukang basuh piring di dapurnya kada mencoblos Sidin. Ayo, ini cucu Rasulullah. Julun tenang aja bang, Rasulullah hendak melihat nang makna umat Sidin di akhir zaman ini nang masih beriman, nang bujur-bujur ikhlas beriman kepada Allah. Karena la yuhibbuna ahlul baiti illa mu'minu tuqa wa la yabuna illa munafikin saqa. Tidak ada yang mencintai keturunanku kecuali seorang mukmin yang takwa, dan tidak ada yang membenci mereka kecuali seorang munafik yang celaka. Nah, di sini kelihatan sudah. Ya Allah, kasihan Sidin pian. Menangis Sidin ulun. Tapi menang. Bubuhannya menang juga. Menangis. Yalah, sekali menyebarang ke sebarang, subhanallah. Di seberang sini rupanya ada sebul-sebul wilayah ini yang kuat benar. Menang seberataan sebelah sini, kalah seberataan sebelah sana. Orangnya banyak sebelah sini. Alhamdulillah. Nah, itu terpaksa menangis kawan. Ada jadi begitu. Nah, itu hati. Jadi ulun bawai beristighfar kepada Allah, minta ampun Allah Ta'ala sebelum azab itu diturunkan oleh Allah. Ya kan? Nah, itu. Jadi ini kita pertemuan yang luar biasa. Ya. Mudah-mudahan bukan kali pertama Allah menemukan kita, menjumpakan kita. Mudah-mudahan di waktu-waktu yang akan datang Allah kumpulkan lagi kita bersama-sama guru kita, ayahanda kita lah. Mudah-mudahan kita semua dipanjangkan umur oleh Allah dalam keadaan sehat wal afiyah,
Allah kabulkan segala hajat kita dunia dan akhirat. Allah bukakan pintu rezeki, diberi Allah rezeki yang mudah, yang berkah, yang berlimpah, rezeki yang berkah, rezeki yang bisa membawa kita jarah ke makam Rasulullah, rezeki yang bisa membawa kita jarah ke makam awliya Allah di Tarim, rezeki yang bisa membawa kita tawaf di Baitullah, rezeki yang bisa membawa kita syai di syafaat marwahnya Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, mengampuni dosa dan kesalahan kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah menjadikan keturunan kita anak yang soleh-solehah, dan Allah jauhkan kita dari bala musibah yang Allah turunkan, dan mudah-mudahan kita tidak kembali menghadap Allah kecuali Allah telah mengampuni semua dosa kita, dan tidak kembali kita menghadap Allah kecuali dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga tanpa dihisab, dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Mungkin itu yang bisa ulun sampaikan. Ulun minta ampun, minta maaf. Apa ngarannya ceramahnya ke hulu ke hilir nih modelnya. Tapi menyambung akan ampun guru tadi tentang mahabbah kepada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi akhir zaman ini tidak ada yang lebih mulia, tidak ada yang lebih mulia pekerjaan kita kecuali menyambung silaturahmi lawan Rasulullah melalui ahlul baitnya. Tidak ada yang lebih mulia daripada itu. Nah, di situ kita akan mendapatkan apa namanya, juriat Rasulullah ini sudah pian tahu tadi, sejujuk tadilah bahasanya kadang-kadang alih juriat itu selalu dipandang oleh Datu Sidin. Amun kita berkawan lawan juriat berarti kita dipandang juga oleh Rasulullah. Bila dipandang oleh Rasulullah selamat sudah kita. Nah, jadi kita berparag yang tapi jauh. Rasulullah memandang cucu sini siapa-siapa di higanya dapat pandangan kita, pandangan rahmat dari Rasulullah, dari Allah Subhanahu wa taala. Ulun minta ampun, minta maaf, minta ridho. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Demikianlah rangkaian acara kita pada hari ini. Semoga kita dapat mengamalkannya dan mendapatkan syafaat Rasulullah SAW. Acara yang terakhir adalah hidangan, dan untuk acara penghibur ada hadrah dari Asam Asam. Kami persilakan untuk menghibur para tamu dan undangan. Hajir Marawis hiburannya. Boleh gabung nanti Javinnya lawan terus yang Santri undangan yang lain Al-Muhyiddin. undangan yang lain kami persilakan untuk menikmati hidangan.